Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst. Channel. Laveka swilo swa vana swilo swa ma 2K. Of course nombe ta khe la hosi ngo Mr Post. Obvious a kana dio a introduce ni na beri manga ni ta fakiwa kwala. Yeah, so kasi of course ra di 3 ta October ya ba mi ta yi kha yi komba le henhla meantime. Yo, fike hi vona hosi ngo Mr Post a fika tsala on his page la nga fika a tsala ku Daddy P. A tsala ku Daddy P hi fika hi pfula laha hi fika hi kuma ku hawu i fika kombisa ku i le ka number 1 as you can see ka screenshot xexo, and then even on the second screenshot a fika kombisa ku nakona i le ka number 1 as you can see leswi a nga fika a vekela swona kwalano and stuff like that. So tanihi swi mi swi tiva ku hi le ka Master T verify yexe a hi ndleriwi swilo ni ho endla. Yeah, so as you know very very fika hi secha hi ku South Africa iTunes top albums, South Africa iTunes top albums, ma vona mhaka leyi leswi hi sechaka swona. Ma vona mhaka leyi, ende se ni ta sungula ku bloketela vanhu lava ngo risimu va ku he album a yi kona a yi kona a yi kona hikuva secha ti-song se na bloka manjhe ni nyike na hi warning loko ku ri munhu a nga voni ti-video swa swa yena i ta blokiwa. Yeah, so hi fika hi nghena hina laha iTunes top albums as you can see kwalano. Ni sungula ni zuma la hey hala ka Mr Post na swi tiva ku hey ka lwiwa hala hi honi kahle kahle na ku sungula ni va ni swi zoomini ni ku even then ni swi vekela ni ku xi inyana ne first even then ni tisa xi xa le henhla nyana a na ku xi ndla ngopfu na loko ya ma swo i foni ya mina yi ndla yini la ma yi vona yi ndla yini ma yi vona look ni nge edit swilo leswiwa guys ni nge edit ku hava like ni nga ni ri strong swi nge editeki swilo leswi it's impossible. Yeah, so as you can see Mr Post i kota ku va khoma number 1 on iTunes. Hi nga vula tano ku congratulations to hosi ngo Mr Post a yi tirheni swinene yi tirheni swinene a yi tirheni yi tirheni swinene ku hi last update hi Cardi B se wa nyamalala a xa ha na power ngo Cardi B ku sa Nicki Minaj swo ya Mr Post a nga ta lwa na yena la as you can see. So hi leswi swilo and stuff like that swi endlisaka xiswona la murhangaphandha yi le ka number 3 a hi kombiseni even on the previous video swi ku yina yi le ku lweni because Cardi B ya tlha chika hi ku yehe a se ri ka number 2 and stuff like that. So hi nga vula tani ku congratulations to hosi ngo Mr Post a ni editanga swilo leswi ho hi cinca advertisement leyi nga henhla la yi cincile ma swo yi va managing something. Yo hi ta vula tani ku congratulations to him ya i tirheni swinene i tirheni swinene loko ni kha ni cheka on the previous video a ri ka 100 and something ne loko a ha ku nghena la ni nga swi verify la. As you can see a ri ka 102 as Daddy Post very very and stuff like that. So hi leswo hi leswo so all I can say ku hi ta hi kha hi vona hi side ra yena hosi ngo Mr Post ku ta last how long ya beri ma nga ni last a day swi update nga previous futhi ni nga mi byeli ku last masiku ti-days and man hours hi ndlini video leyin'wana subscribe bani then hi ta vona swi loko hosi ngo Mr Post ta last for how long a ni nghene hi 12 problem hala a ni notify no ni swi lavisisi leswi mi kuma ku tiawara ta kona ti that straight but yeah mi langutisa ma ba screenshot mi ni sendela and stuff like that. So hi leswo hi leswo a yi tirheli swinene hi ngo cheka na hala ka YouTube hala ku swi fambisa ku yini and stuff like that. Hey, hi tlhela ka post yaleyo ni vona se ku kha ku nghena nghena ti-comments ey Mr Post na n'wina Mr Post wa mi xavini laha mara na n'we se mi lava ku vanga timhaka mi fika mi nga xavanga hosi ko Mr Post laha because loko yi tsala ku purchased sweswi vanhu va vula ku phela se ni vona se vanhu va kha va ku accuse hosi ngo Mr Post ku yi xavetele ku like you yi nga busy hi swona. So no man guys, no man guys, wisisani hosi ngo Mr Post you tsakela ku va yi ti xavela mara mi fika next time hosi ngo Mr Post mi nga ha endli swo mi ti xavela la because hey swi endla ku va ku na switoritori and stuff like that but ya dyo dibini swinene. Ya so overall ka album ya hosi ngo Mr Post swilo swi tshamise so so Mr Post swi fika break a record a yimile record liya ya 70,000 views in 24 hours ni vona sweswi yi le ka 57 ya i le ku pusheni swinene so 24 hours ya Mr Post loko ni langutisa yi nge yi ri ka 12 guys swi ti komba na ku like koka byi ni right wrong I'm not going to that byi ni beni wrong a ni karhele ku swo ni edita 4 videos siku rin'we a ni tlela but yi release before 12 a hi voni hi ku swi komba 58 hours I meant to say yi kombisa 15 hours i ku karhala that's swi ndlisa swo so ni nge swi susi leswi na ku mi komba ku ka karhala wa munhu wa va exhausted so yi kombise 15 hours lani and nkarhi le henhla hi to it's 1 ne so from 15 15 plus 5 la so swi loko ku xota i 9 hours yi ku 24 hours le henhla leyi hi to i 1 ne leswi xi nga xona and stuff like that swo ku obviously oh hi nga ku yi publishiwa around 10 or 9 PM. So ka nkarhi luwa Mr Post yi ta yi kha yi 24 hours swilo a ni ta ni nga tlela ni ta ni kha ni swi chekisisa sweswo hi kota ku vona ku i ta record ya yi ta yi ri ka mani because by far his highest track la hi leyi nga na 50 na swa trending ka YouTube hi ta hi kha hi swi cheka hi za yi trenda on YouTube and stuff like that but leswi ndlisaka swona and stuff like that hi ta hi kha hi swi cheka. But by far, as you can see, ba 2K yo vanhu va yi rhandza swinene. So coincidentally, somehow Mr Post u humese track clip ya track leyi vanhu va yi rhandzaka swinene. Ma yona mhaka leyiwa, so hi leswi nga xiswona and stuff like that. Ya, hi leswo, hi leswo. As you can see, yi le ku tirheni kahle swinene, yi le ku tirheni kahle swinene. Ya ti tikomba kha ti famba swin'we tin'wana ti vona letiwa ti famba vo 30 30, and then ku na leyi nga ka 20 leyi na yin'we ya 30, ti kota 30 na ti 19 19. Then indzwana, okay, yo yi famba na letiya. Ah, by far ni vona ku no yi balanced and stuff like that. By far yi balanced. For now ni nge endli kha ni ku ni endla top 3, guys. Ma swona ku swa ku content ya ku a yi le ku heleleni, a ni koti ku va ni kha ni streama kahle. For now I will need more time. Ya ha ku huma vhevhe na ka Ben Mayengani, ni teke 2 days, so I will need more time and stuff like that. So hi leswo, hi leswo. Hayi, congratulations to Hosi Mr Post, yi tirhile swinenenenenene. Ni ku texta kahle no "Good morning, babe", wena i ri "Good morning". Lero u zama ku me i zama ku vula ku me ni hlangane nhloko kahle kahle loko ni vekela baby laha me a ni munhu wa wena kahle kahle wo good morning a wena a wu vuli ku baby lero mha ti khoma ti tshika kahle kahle me ni hlangane nhloko wa byela ku ni vulavurisa ka ha ri mpundzu hey. Ni ku texta kahle ni ku tsakerini ni ku "Good morning, baby", wena i ku "Good morning". I yini i yo tlele i lorha ni ni ku ndla yini hi vanhu lowu nga lava ku bula na mina vula ni ku text ni ku "Good morning, baby", wena i ku "Good morning" i nga ri nholwela. Hayi vanhu va hosi, lomu nga hi lavi vuleni kunene swi nga ndli hi nga rholwela hi vanhu va hosi na hina ku lwela a hi kulangi hi swona ene hi nge kuli hi swona ene hi nge swi koti sweswi swi xi hindze khale xiteji lexiya xo lwela hi vanhu va hosi. Ni text yi kha yi swi lava na wena "Good morning, baby", i nga ku "Good morning". Good morning wo ndlela good morning ma rondla ni good morning ku fanele ku va na baby laha i nandzihisa swilo ku fana na mina. Ni nga ku dyondzisi swilo hinkwaswo mani hawu.